𝚟𝚑𝚙𝚢𝚑 talo. Ai lava oile vi inga lo mātou le tua, pale oile vi inga. Tuina atu e tua mātou le tua na whanau nalo le tāiao. Waisi whine o muna mātou le tua mātou. Tuina atu le mune i Afiafi, e ia mune i o fio mana pae a fio. Anga le me oile mātou tu mai me o malawe o atu me lo vi inga le tua Abraham, le tua Isaac, le tua ia. Whātaitele lau whamanamoha mō mātou, e ia vi ia lai o fio. Tātou ngā o fio, o ngā pa ia taita i mea umo no Yesu. Amene, amene. Whatala whāturu tātou ainga nei vaenga. O lea whiawhi suafo manamaro Yesu ke risole le ima whaola. Hallelujah, mwhai tātou mō whiawhia nei vaenga ole. Praise God. O waile nei vaenga o le Afiafi whamilianga ne tua. Hallelujah, ia. Hallelujah, whiase mea e mō me e nei polo kalame i le angana lei o le tua whamalia mō oe, whamalia fwoi mō. So se tase i eise mai whamaro loi suafo i Yesu ke riso le upo le tua. O le upo tātou te mano loe. Ai whatalo whātou i le atafu mana i tua o le kelope o i eile ainga na whātou tua mulitino ke riso. I o le whiau o le nei tāiao, o le nei Afiafi vi le lii. Ia, mō mai le tusia tito. Tito i lonu tāu mua o lonu whai upo e lima. Ia, anga ia tuwai i le. Praise God. I le whai unga vi ia le atua. O le mele nei na outu wai oi ke reta. Ina ia e whatonu ina mea uatotoe. Ma ia e to fiat. Ma ia e tō whia tō i ina i lea ai ma lea ai. Whapei ona ouwhai atu wai ia te oe. Mi ia le li. O le malanga le pefori mo le malanga lo na whale ala apostolo. Mi ia le le o le tusi a tito o le tusi pe e fori mo le tusi na tusia. E le apostolo mo moli i ailo na atali i praise God. Ia a oia i ke reta o la malanga le na kava i se pania. Hallelujah, malanga o na whale ina o te tala mai paulo i tono lo na tono i Roma i o na alu leo lana malanga nga i se pania po Spain. Ia po ta sesa a mesa alu i el tamalo i ona. Ia vel tala le ia la tu le au. Ia la tu folo le ia. Ia ole malanga lale na malanga mai e paulo ma o i loe paulo e tau no foi i lona atari i leo i tamale o tito o le atari i la le fatu atua ia praise God ia le li o ngata fia i le li i lona o langa tangata fi nau alu te le taimina fai malanga solo i paulo ma tamai titile leilo ai e paulo tamai titile o se tangata uanga baa ma o ia o se tangata e te tau ona ia no fotonu ai le kalesia o le kalesia leilu ngora sami o le kalesia leilu ngole motu le pe o tati o manono fiste le o le motu le la titil motu le tato titil ia motu le e tava le pe tafta fea i lunga o le pasa meti tirani o le ngol motu le o ke reta le whapea mai paulo hallelujah o le mele na utu uai o i ke reta hallelujah io e tu e paulo ia lona atale i ke reta ina ia e mea lo ngā luenga le atua e ao ona wha uma e ao ona wha taunuu e ao ona wha ia maea mi ia le atua e lela i titise se ngalu enga na nofo i paulo i ke reta. O le mea lea na utu uai o i ke reta hoa mai oi. E leo le mea nana laina tu oe. Hallelujah, fu mai Yesu au le alu esi. Hallelujah. E le maua e outo ule malosi. Ma fua ina malosi ma tu e Yesu le au apostolo. Tu ue Yesu e tu sa ola na fionga. O te alu. Hallelujah. O te alu. Ai o te toi sau. Ia leli, praise God. Me Yesu au le alu ese, ele apatua ia te autou se whaman. Tau te le maua le whaman wianga lea.
o le polo kala mea le atua. Na o sawe, au mail fe au. Tau te tilo iai, tau te mata iai. Ai o le au esi, o na awina mai le o le isi fe soasoani e sili i a te u. Harele, awina mai le fe soasoani, awina mai lo wingoa. E tau te whatino ina ele ngānuenga. Leo na ua fio i fwoi le nganga pai. Hallelujah. Ua maua le au apostolo, au ua whamanu i ai oi. Mafu angana nānu e se Paulo i Gereta. Aisia, wailo e Paulo, e yeile malosi anga lilo whale nganga. Hallelujah. Tauna la vala i befo na vala ma Timoteo, o la watu u Timoteo i Efeso. Aya, leo nga lue atu, ia tito i tonu o Gereta. Ina ia whamautu mea umola ngānuenga o le atua. Aile ngata ile o le vava ai o tangata. Ile la iti o whaife au ia. Ai whaatonu e whaife au ia ngānuenga le atua. O wainga. Pena vi ia le ali. Praise God. A whaina tu ue le atua ia Samuelu. Samuelu na ola mai to tonu o le malu. Tu ia i poloka la me le atua. O le mele na tuua i le atua lana e tuua i e ana e hana lana tama o Samuel ina ia whatino e ngā le atua le tātou te whalongolongo mo tātou vai mailo la vailo na iti hallelujah o au na aisa na tui i ona i e polka lame ua tāpena e le atua hallelujah e una iti tino tāpita ma iti lona hallelujah. Na leo manu na amatai. Aena na tuwe Samuel mo fau e Samuel. O ia ile fa mo ola. Hallelujah. O ia na au mai e ia Israel. O ia ole tupu Israel. O ia na filifilia mai le nganga ole atu. Na tu oi na e tulanga na e te iai. Na tatia oi na e mena e te iai. O le asa tūlanga o e tūla e o le whai pese. O le taitai vi inga. Ia o le taitai au talavou. Nā ana tu o ina. E ia ile ngā luenga le atu e te whatino ina. Amene. E ia ile ngā luenga te lela vale atua. E te whatino ina ma au whatino ina. Ma tato whatino ina ia manuia ma matangofi. O lo ia ile ngā ngā le atua. Olo ia ile nganga fsosoani o le atu. Olo ia ile nganga o le atu e pai atu e pai ane e pai mi ia leli. Tātou te whalangolango ile nganga o le atu, tātou te le whalangolango iso tātou poto. O le mele ntu ai tātou e Iesu Keriso. So se mea tātou te. Tātou te whalangolango na upuro na auso. Hallelujah. Praise. A o lea luese. Ele a fio mai le nganga pai. Ai o te awina bai lea nganga pai. Lunga ia te outou. E le tau tala fua. O mea umana ia wa aima ia whaalongo ai. E whaatonu whaaporokalami. O tuku le apostolo lona atali. Male whiau. O le mea lea na outu ua i oi Gereta. Ua oi na mai ngol ngā lue ngā lea tua. Ina ia e ngā lue a ima e whaatonu ina mea umalama. E ao ona whaataunu ina ia maua lunga sevi inga o le atu. Whai upo e ono. Praise God. Ai se tasi o le a tue whapea mami. E whaatonu to ina ia kako mai lai to ina o le ekaresi ai whaatonu e tiu. Ai se a le ango wai ate oe, wai ate a oi ate i tātou. Le oa whale nganga o le atua. Tātou te whasoa to i le tātou te le whaatonua to i ina iso tātou poto. Le anga whamai paulo ia Timoteo, ia e a oa, ia e ai oi atu. Ia e ai oi atu i to ina. Ia e ai oi atu i to. Awane e a oa. Ia e ai oi. Whaile whaiva o le ai oi atu. Pea whai se. Se tala no anga. Aua e te. So na whaia ngā nube ngā ne tua. Ia e ai oi atu e whapena fu.
tuwe le atua le nganga o le poto le nganga o le malamalama I lunga. Haleluia, o ana au auna nei, eisia, ina ia whailua atu, ia fola atu, ia whapea, ona ngā lua I le manuia o le atu. Whatonu to ina. Toi wafonga mai, praise God. Ona, praise God. O le mea lea na outu uai oi kereta ina ia e whaatonu ina mea ua totoi. Ma ia e tō fia tō ina I lea ai ma lea ai whaapei ona o whaia tua I atipa. Ona tō whinga lao tō ina. Tō whi tō ina. O le ale tūlanga oi ei oi le ngā luenga lea tō whaatonu oi oi o le overseer. O le ngā luenga lea tō oi o le pikopo le ngā luenga lea tō o oi o le whaiwhiau. Hallelujah. Ei polo kalame wau mai e lea tō. Mo oe mo wau mai tātou. I ia leli. Whaatino ai po kalame lea tō. Te lea mau tō ina a. Te lea I tō ina fisoaswani, I tō ina e mawhaina la tō tau aweina le upua lea tua. I eifu I tō ina e mawhai. O lau lea ngā lue. Praise God I Samoa. Tō whia ea u tō ina le mātou I mātou. I tō ina le mātou ngā lue. O le tō ina fo ele ua o mai e nei New Zealand nei au haa ia e au walo na whala o singa I le aswatai au. Ia o tō e malanga I le wau I ia le praise God. O tō ina, tō whia te tātou te iloa I tō ina e le iloa. Fise mea ao le whautua, a le whautua e le iloa tuspa ia e tau le a o lātou o le putu, o le lango o le mana nei o le lātou tō tālama le lātou whautua. Mo oina tupu mai le fionga pa ia le atua ia te I lātou oka. E pēna o mori mau ia te o tō ina lu tau e te leo te mate o mai e rona malipa. O le tō a mata mai leo langa o tō ina e se leo lo vale. O le matu au lo vale. O le matu wale popo ia. Leo langa o tō ina. A ina ua whaamanuia ia I le atua. E le whaamanuia o e whaamanuia ia I le atua. Ila e le lifi pēlo na o langa te talo whataita I mea umofu. Tangata e sau e te tala. Tangata e taunu umairo al farsasiva. Tangata whaitau langa. Tangata e whaitau langa. Vi ia leli. So se ngā luenga e whai ora. Tō ina la. Suma I. Io e pēe whamelisi au ole ina e whalapelape. Ele ai. O lana lea matawhai ui. E sau ina ua pula ona matau whaonga ina ia e lea tō. E sauloa anulo I oi. Kangolo le suo. Au makua. Aku le ai. Sau e tapua. Ioi. Sau e tapua ia tui. E le sau. E whiaro lua ia e hafa ia e sesi mea. Fa ia e sesi mea. E le tete. E le pila lau lisi au lahiti a. Isi au lahiti e. E watu loe mua moanu waba ai mea ai wa ai le tiva. E hao arto ina le hao. So le makua ei arde. Ori winga na lata tala. Era tulo atafa atu awole lunga winga atama malo o silai o le o ia o matu aya e latu wa se tongi atu pulu toni o wa atu alo to o melefe. Ese le to ina I ia leli. A ngā pe sau wane lava sau avatu sa peru paru salai ia lau whai ia mora lau sului. O whātoloa whaisiti ato ina le avelo maru lai non whale alo tapua te le mana oe. E hapo, e le umaron sau I a le alu e awhainana tina avelo la ele lai ina. Sau lole o lona wharitua ia la o ia. O le whai tiwhi atu anu mano whai o e tina. Ia, wa ele ua e alisa ua toi ina I mea whai e ngā ruenga ai au tele mana ana e whatupu e whaavea se mea mai ia pe tango I se mea malosi po mai mai se si ingo ma ame whape o e fia te ele toi ina.
ia ato ina e se fatu langa ina o lato o langa mo langa au na ile tua ia le fa mai ia ma e to fia to ina ile kalesi te lo tu ia te oil to fia ngana ngale tu praise God hallelujah watu ia te oil to fia ngana ngale tu e pe to fia ile apostolo ia Tito hallelujah to fi mai le apostolo ia e no foi na 𝚘𝚜𝚎𝗔𝗜𝗍 o wale to fia ngole kalisi ia le praise God Vau ono ai se tasi ele mata uleanga ina o le tane ale fine to tasi o ia na whanau e whaatotua ele i taua i lato uaula vavale pe soli tu la fona nasi va ingale va ia to ina i ele praise God ina ia ma ai i le tausinga o le tausinga o me whai ale kalesi ia e ngata foi lea o lato whanau pe i o lato whanau e ili to olua e to tasi to olua ele va pe ato ina na tele ili o to olua e pe o Jakopo pe o Abraham le ai tasi al to olua i ele li tasi to olua o tangata au wanga venga le tu ese fo i ona taimi male ata na tusi mai ele fianga inga tuai le utato o mai e tasi al to olua o tangata ia to tele o tato ia e alu faile le tusi te al fofine ele se me le na me mai o se me ame o tonu na me mai le ta no fai ia le li praise God ele se me va pena e tau mai mo umon fai poi ponga ele ta la esta si fato ata tala i oti ia le li hallelujah ia na whanau e whaatotua ile i taulanga ina ile i taua i lato waula vavale pe soli tu la fono ia o tamiti e le tu soli tu la fono o le whanau ea o oina le lei o le whanau lea e aon whaatonu whaapea o le melen tu e ina ia wa ai le lei tu ainga i tu ainga tangata e tau mai ma le whaivole i whaiva ese o le ato fiai a wā ta tau lava i le epikopo ona le mata uleanga ina ia a wā o ia o le au na tau si mea le atua ia le whamai o le epikopo o to i ina ia o epikopo o whaifi au e le la i titi le lotu i 𝚘𝚜𝚎𝗔𝗜𝗠 e te lele no o 𝚘𝚜𝚎 e la i titi ei manono a whailao manono o whaleu ia pos whataita inga o whaleu ia o apai ia o le puiai ia masalua fale ifa pena fale moa e le ngole sinupi tono una a faila o fa pe ale to fie le kale a o 𝚘𝚜𝚎 ele la ititi 𝚘𝚜𝚎 fa pela e au fia i manono ia manis malesi motu le io tete le pe ato fa atasima e te le meta o 𝚘𝚜𝚎 le motu tele i nungo ale ufa atonu e po e te to fia to i ina i ton o faife au o epikopo awana i mata uleanga ina i lato ia awa o ia le au na tausi mea le atua ele fina u vale ele ita mo ele fina u vale le si mele ia ta tato tele mo fina tele lo tato fina u te ise me fai fina u vale fina u tu ai le tala fe ngai me le fina u fina u ai fina u ia manu malo le ai o le manu malo o le mesisiri ma le taua a o lo finau i se mea o le mana unga au le finau vale o le whaia o le me e finga wako whaia o le e ke mga o ia malo lau finga ia malo le kongu le ke whaia kua vi ia le atua o le mafuanga na le awhionga pa ia le atua ina ia mau le epikopo le mata ulanga ina o le epikopo e vava ai ma le mata alia ia le finau vale hallelujah
ele ita ngofie o ia to inga mela le fina waita fina waita ia o tatou tu atu inungo le atua e mo tatou te ita ai le ita ngofie isa o ia te oil fa pale anga o ia te oil te ita inga le anga pa ia te ita inga ile ekalesia e whaamanuia ai so se mea ai a o tupua le ekalesia mwa ai ilo soifua au o le o soifua fo ile soifua ile ekalesia pele le atua o wai tilo ile epikopo e tilo le tamao ngānu menga o isole o se whaata ita inga mata ngofia ale mai paulo e ati motio ia whai oi ma whaata ita inga o melelei awane ino se tasi lo tau lele wafo ia laiti ai mai se fo nei vai taulo o solo o tof fine mai se la vale o solo ngalo lui vi ia le tu tatu o le taimi o le vala awina na vala awai ia perfetta o io tele lingi folo wanga pa ia perfetta mai o to wata li imafi o le taimi o iunu ngali ila isi o to fia ila to ngalo wenga le atu haleluya ia ela ititi male mata o ile atu malomi ngao ile tua malomi lone lei o polo kalame uma ua feta lai mai ile tua iate o iate ia leli ele fina wale le ita ngofi ele inu tele ile waina ele fasta ngata ole ele manu iolo tiko e vai a form ele fina wale le ita ngofi ele inu tele ile waina ele fasta ngata ele manua bele tele ia faifi awe esele fasta ngata sol la sawa mal mena ia ole olona fa mawalunga mai ole ele mana e pa ula na upusta ngata ele mana o tali mai se sila na up el watu ia mata ulia la tele o faifi au sa sala itangata ile no matali po ele fa pela ona ole le mafai o e se tangata ai ona ole fefe o tangata le tula fono le no umale i fa te ala to mo la to ona o e fefe au tele ni si o fefe au te ai tangata manu ele o se me le me tele isu atu matato watu e fa te tangata mo le no amale no fa te tangata male no ona o fa pe wa faiatu e la utala ai pe pao mai oe se tangata ai sa lango le fai fa tonu mai le mai tuspai tala tuspai e le ai le o se mea mana yes fai fi au e te ai tangata male no o tau wa fai fi au na va to file mo ile no ava tu wa ile mata go fi ele no ya fai ma fa ta ita inga le fai fi au le no ai le anga fai fi au le wa la tu ta ba le wa va to i me ala inga le wa o te fa te al no ono fa fia e ele praise God ole ola ngalo fa fia au sa fai ole pe fia toa pe fa ma walunga ma to nga mena fia toa fia fusu io ono le ita ngo fia praise God ele fastangata ele manu olo ele si mena el fei au ele manu ni olo tato ole ale o amata mau aingo fo ele to ele ngal ngala ngai tupe mau e tato ngal ole wingo tala ele o tato tau ile mai le atu o ngal ngai mai paulo au wana ino tia nei fusia le nguto le povi aso sue ele fonga ele ale sai au wana no ala nguto le povi ole tal no mai ia paulo ole povi es ile tu ole tal no tato la foi ngalo praise God wala me utato mo au tato te manu wala nga amata me al foi au amata me tato me umai foi ngalo ngala to la ngo tato o fata ita ingo we are the moral and the examples of God's word o tato ole fato to nga male fata ita ingo ngalo ngala to o mea umala vai fai o tato o fata ita inga e fata ita i ngalo ngale tu e mea umala i leli ai le taulan tato manu praise God o a mea ua pele ai tanga tau le ekalesia
e whaamanuia le atua langa sila mai le atua i ate o le tangata o la tau wibi o la whina ma o la tau sini o. Ola ia manu malo mea umai pe o ngā ruenga le atua. Tātou te ilo tātou tangata manu malo. Langa o tātou o whataitai. Mea le na tu oi oi gerita. Ia whai oi ma whataitai inga le lei. Ne u tātou whaalongo e le whataitai inga. Ina ia whai oi ma tangata e le ola manu. Hallelujah, nisi i tu o le memore o la mata pe pea. I e whai whiau o tilo e whai whiau. Mo o tilo e whai whiau. So stay me e whai e no fole no. E mua atu i lungan whai whiau le alu ao mai ia. O le mele whai e ao mai ula tupe ula ngai mangawa. Ngā ula kupe ai ao le whai whiau. Io e no atu ele ona isi, o atu isi whai whiau, whai la ma me whātaitai whai whiau. Io e, praise God, whao e vai e ile, mole o la mata pea pea, o la mata pea pea. E mo o tu tilo ai, tu ai runga whai whiau alu hao mai ula tupe. A o mea ngā o mea watu e whai e whai e ala fo avatu e ala tō ula. Ai ele malia i vai. Na le fo to sa vale mal fifa ula lu to e au ula ia. A o mena avel tu la fale tu u ole nu po tu la fale ia. Ia fa poto mai avel ula i avel ula fa bena. Ina i to ina i me sa fa. La fo ia vatu lo la tu ta mau ainga ma vatu la tu o. Ma vatu fo la tu inati mo la tu unga. Lai a vatu ile. A le mena na tu oi kereta ia popula o fofonga ia popula o matatava a ia mea. A wane i ta umama ina ngā ruenga le atua. A wane i ta ua oi wa e ola fia fai mea. Wa e ola fia pule ma e ola. Pea o oe ore. Avo. Pea o ole pule o nu. Hi ia le atua. Vai upule e valu. A ole alofa i tangata ese. Ole alofa i a mio lelei. Ole whaauta. Ole a mio tonu. Ole a mio tua. Malele ngao ia. Ia leo ta wa e whafonga mai mea uma. E ta tau male epikopo. Hallelujah. Praise God. Ole alofa, e tauna i ele alofa i ate oe. Lofa i tangata ese, no minga ata o tangata ese al whai whiau. Wai le i a porkala mea, a whapitoa mo whai whiau. Alofa i tangata ese. Ai lo le taula mua whai whiau tu watu ao ula lole ula tupe ale nofo. A le e no nofo le nu o me whai o le tautuanga le nu. Tautua i whai le kālesia. Ia e pangale a te o whau i nei whai whiau whapene in whai o lato soifua mo langa a. Mea le na utu uai oi gerita. Ia whai oe ma whataita inga. As an example. O le tau fi mau le upomoni whapei o na o ina o ia. Ina ia ma whai e ia o na apopo i atu. Ile mata upu e o lai, ma o i atu, i e whina o mai. Tele tangata e whina o le upu le atu. A ia apopo i atu le mata upu e o lai, o i e so ke riso, o le ala o le upu moni o le ono. Fe au le moli tono o le kalesia. Moli tono o le kalesia le ola. Moli tono o le kalesia le mata upu o whamari anga le atu. Hallelujah. Praise God. Awana i eis tangata e whinau. Awana i eis tangata e whinau, o le ale me whinau, mai ia tai doa fo i whail po karame le whinau. E le mana o mia e whaini whinau o whaalongolongo tangata. Pe o le tele o whai au ia whai whinau i lunga o penga ta whailangi a wala au mailes ia la o le ale mele o whai whinau o whai po ia sa o i se le tau wala au soloi. Ia o se mea o matoale tu sai male mele fina ngaro ile tu uni fina fina uma o e fina mai o wata tu te fina lu mo tangata tai se ina i lo to tangata
tala na polo i a tituto e tala nofo i a Timoteo, a wana i whaia ni whinaunga. Whaamole mole lo wainga, a wana i whaini a tātou whinaunga, hallelujah. Praise God, o le ale upua e loa e oe, o le ale tala ua e whaamalose, ai lo se lungo ni ala leo tātou te whinau, o se i ta watu alu tātou poto, ta watu alu tātou wata mamai. Aia, ia ai ta ita isi se ina ai loto o tangata. Ia le li mata e was fulu a wai to atele o e soli tu la folo o tau tala i upule au nga ma fasse atu ai sili musale au per tombe to atele o tangata soli tu la fono o wa to atele i o tangata soli tu la fono ale sili musale au per tombe o le au per tombe tangata jali ele li o tangata putalia leli. Tele o le au soli tu la fono, soli tu la fono. Io e. A le ufei mai. O ai sili musa i o umona peritomi. A tala noa le peritomi, tala noa i a iutaia. Tala noa i tangata iutaia. Nye o ta umai e paulo ile e solo musa i tangata na ona fina wale. O tangata na mata pea. Tangata na e leta i tai e manu i mea. I ia leli. Sili o tele o sori ngā tu la fono i e totonu. No wainga. Sori tu la fono o le au whaolai. Fia tu la fono fia ni mea se olo e ui mai ai lava olo e whaia pea. A le e te aluma e tau o utalia i e su o utalia le whaolotanga. Hallelujah. Ele o se whaolotanga tā te ola whaavale ai pea. Tā te ola se ai pea. Ale whai me wasili musa e se le sa o le upua le tu. Tito e sili musa le au peritome. E a mioa i ale au. Praise God. A tato wa ine to tele o tangata. Soli tu la fono. Io o ki a kongo. Io au mai ngei ma. E a mai tau tu mai le waina aia la lafi solo ma e la lafi solo mai whaifi au la lafi solo mai tangata mai inu pia maula praise God lo wainga e le o se polo kalame se whaifi au e le o se polo kalame se ekalesia e le se polo kalame se apostolo po se a taitai fono o le polo kalame a le atua e sisila le fafonga o le tolo tato i eima le anganga pa i e sisila i a teina taimi uma o a tato tala e whai o tato ngai o inga na o tato ngara tato whalilo i loa mai sisi a o lo o manu o nupa o lo o tangi a ue ma matu a oi malele mataltala ina le nganga pa ia I mea tātou te whai. Lo oi le nganga pa ia I mea tātou te whai. Hallelujah. Ai lo ilo mai e stangata. Le ie tātou te le i o mai e whai loa I tangata me ia tātou te whai. Na tātou te o mai tātou te ngaru lue moro tātou tātou o lo soi fua le li. O ia, o le taita I o mea o mo ia e ana mea o. Praise God, sumatasi. E te tau ina punitia o lato ngutu. Ia o baba whaalona e. O mwinga kaunga aura kau karalefa mai tau na punitia ngutu. O na winga aura tau tarso. E te tau ina punitia o lato ngutu. Wa lato whaaliliu ese I nisi a inga atoa. O lo o ao I mea le te tau ina ua mata pea ile o loa. Tele tangata whaliliu isi tangata ma isi tangata isi almata pepea. Io e tauna tā puni nguto o tangata na aisia. Langa o fina ngalo leo tufa. Pea o lea whaisitala inga a o lou fase e ina o tangata. Ina ia, ina o lou mata pepea I tupe e maua I tangata. E sele oole. Tito ia e mata ala. Ele ngata ina whai oe mawhata ita inga. Ai awane e mata pe ai tu pe tangata. Ia leli. Safa pe mai se tasi o ilato. O sala to lava perfecta. O tangata kereta. E sanga tala pepelo. Lava ilato o manu fe ai leanga.
e ususua ina ai fa le ufa mai ai ese profeta I tono o kereta ona mea le fai na le usua ai usue ai na fa pe I o la tu asi se mai por la tu fai se lo tu ai le ai o le mana onga le ala tu o mali pisupu ala tu o mai le ia le alanga ala tu e sauma me ai io nga e sauia e tau fituli e matangata ma le whanau o to ina la e fo aven fa le fiau a me la ia la ina usu ele usu na on sanga tala pepelo le sa o ile upulna haleluia o fa pe fo I lato per salato lava perfetta o tangata kereta e sanga tala pepelo na o me pepelo ala fa so ile uta mo il tuspa ia le ata mo tuspa ia me le fa ia to tele o le au whaingaru e ala na o le whare lea whapese I alu e alu whare lea inga lea ia maua mai eise tupe maua mai eise leni pe maua mai eini praise God hallelujah si mana ia asia singa me umala whai leo e asia ia au te loa wan mafu angalera ina o asia si a inga wafo ele whai ni poro kalame e taunoa na a mai ele attention o a inga ta itasi hallelujah I pokala mele fai fa bano sia I ainga so ora ia mata la se singa le anu le la stona fai so ole to inga se singa a se singa ia tatu te vai e matua I tate alofa o mea na o mai ai le amatanga o ngalo tate vai ai nei tanga ta fai le fai anu e se fai fi au mala ainga pe pas e se mala ainga ele abe ia se mea pola I ele I ele tu Taulaga su e taul mele so nga mer fai fi au le watu taimile praise God I ele ai ia ile nga ruenga o fai ai le vai aso ato hallelujah praise God ia before you nenga o nei me le tato mo nei fa manu yanga o tato mo mai tato nga lu e lo tato fa so atu ia fa longo mai la to yo la to fale o mai le sa yo ele fa pelana ala sale ai ele nganga e ai so uma wala le fa ia por kala me so e tolu was time o le vai aso le uti ala to ia o watu I sta kata ka ele misi lunga le penga ta fa ilan sa wista ngata ia le le tato wa ai se awala wa mai fa va vele atua hallelujah praise God e una tele il tau talam tele o lo faila ngor talatus pa e tu putele le malam ele ngata ina hanu wai fa makalanga makala ha le fu tato telo o lo mo moli il tala lele ale atua hallelujah sili ona popoto tato uli fa alutanga nei lo tangata ia fe ave ia me ia aya fa o ngata tau fa o ngane le e ave fe awole atua hallelujah mo ila to foi hallelujah o fa longo mai le taimi ale mo se fa so mo ia mo fa so mo le tangata va ai ani va sole vi ia le to la alu ai fai mese ale actually lo anto ale upole atua o posso manlua praise God sa fa sumor tolu ole moni lava lea ole mea lea ia maa ai ona ea o ia tuai ia te ilato ina ia lato fa maoni le fa totua awan ita ofi tala ole vavau fa ayuta ia ma polo inga tangata o ele liu ese ile upumona le fa mai o male mama ai le upole atu se le mana yo le foi taupa tito na tu oi ke reta ia o male mama ai le upole atu tau sa o le upole atu hallelujah a warta upe o me ai e tau atu se tau su e me se upusa mo e tau fa langi ai le tau kava ai le upule o tau su ese tau sa o ale upuesili ona malama ia tau sa o ale upuesili ona malama ia tangata le fai tau e o le tau mai titi a fai tau wane e malama ia tau mai titi e malama ia talabo e malama ia to ina e malama ia tangata matutu ile upule ai awane yo tato fiufia ai o male mama ia tau sa o ia
Hallelujah, ava ai atu o lai o tata'a i le po, le tala le tātou le te mo le pa usasae o le i o puna wa upu e sirina se o ko e ser ko pa umumuku yo tala na yo wa tala e lau le fale ai le mfaina e tala no ai fa yo mo le olanga fa le te le olanga o le tama o le olanga le anga ka asolo yo i to inga upu fa pena ai a o alanga la fa mai fo le tuspa yo auto o tama to i fale ola causa uma ia ai ngofo ka ko mo fa liu e ke kausu ese me kau o ko ile manga yo au ka ele ole manga onga nga o paulo ele ole manga onga na le tuspa ia hallelujah ole poto i upu e fa liu mo ia upu inga ia kausu i mo ia se kau le tau sa ole upu la to ia o tama to i fale auto hallelujah praise God. Fai mai fo il tala ata vita ina ua fai atu ia hallelujah praise God ina ua avatu ele tala e winga ile o mai o le au sapeni amina fai mai tala ala fai ata vita le o lo ulavanga au le su e mai fasiokia fa lo ngore tala ata vita o lo ulavanga au o le o lo natali fai le sa o le kala a fai kau ke mingi ai fua ai sea kako ke fia yo kako lele wingor ka lele po tau no tau na tau men yo tato te fia su ele yo kako ke fia mamalu fa mamalu fa ingo kala yo o lo ulava nga au lesa ile fasiotia upuna tavita ole ale si uputo tamato ifale tama fa nau le au pe o au fa mai apostolo paulo pe au se tama fa nau le au kama le akoka ia masinga e fa ngau ia lele o tato te fia mamalu mo tato sa ili hallelujah ale mele na tu o tato le upu le tua tala no sa ina e fa ngo fiena i lo e tangata fa ngo fiena mala tangata io fa ingo fia fo ina i loa tangata sole e fai mai sa oa ia te oe. Ioi. Praise God. Ua mama mea uma i e loto mama. A o le loto ele elea. Male faa. Male le faa u tua. E le mama ia te ila tau se mea e tasi. A ua ele elea o lato mafo fau atoa mo lato loto fuati eifu. Mama mea i lo tala noa ai se ai mama mea uma mai le atua tala noa ele mama ta fazali le porkala mea le atua. Praise God. Awana e alol ol me tau na e tau tala ol faingo fiele usamo ai le lo to mo i ia mama ai se ala ngai mama le atua le tatou te au ona pa ia le atua na le upure pa ia fia pa ia o tangata. O le fia pa ia o tangata le alina le tausa o le bele ma tausa aya tau o mai na upu e tau fiu fielo na poto af mai paulo e ne ile ta ua sa tau ro Yesu na ile mo kol ni tom ta upu mo ar fa pasul fitu e lo le poto i upu ne fa le au nga ina le sa tau ro Yesu ke riso a pokolo i upu o le au nga e fa makalale wa down le sa tau ro ke riso e pa wan men mana apolo tau yo o le tangata lea tangata na fa sa tau ro ina o to e fa tu ina ele atu o yo le ke riso man maro o le alo le atu na. Praise God. Ele mana apolo fa ini stala ya ko ni to po il tangata fes le mana fa pe tau ta o to pe tangata lea ia na fa na mai le na ala e tau sa o le mata upu le sa tau hallelujah lo le poto e fa mata tala ya upu fa ele ina ia li ua ai ma fa fo tangata ai le o li ua mai sa tau ro ke riso ia vi ele tu wala to ta wane wala to lo le tu e fa fiti ya te ila to ya la to ngaluenga o ino sia ila to mo fa longo ta
La tau te le wha maoni fo I ise ngā ruenga le leia tasi. Me le wha ira tō te le. Wha mai la tau te I loa le atua. Ai o ese mai la tau ngā ruenga whai. Ai le whatino ina se ngā ruenga. Wha mai la tau te tole me le na utu uai oe. Whatonu ma le maama ai le upua le atua. Wha mai la tau te I loa le atua. Ai alo ese I ngā ruenga. Hallelujah. A whai te whatotua, ai rei ngaruenga, o ti le whatotua. Praise God. E o ti lo whatotua pe whai o ngaruenga. A pe a whai te whatotua. Hallelujah. Ma e tau tala le upua le atua, ma oa o le upua le atua, ai rei ni ngaruenga e pek mai e mele. Vi ia le li. Tātou tau tala le upua le atua, ma tātou ngaruenga whatino. Fo I le vi inga I le atua. Pamunui le atua ia te oile nei Afiafi. Pamunui atu le atua e. Hallelujah I whainga malolonga le ngata I le alo whalongo marata whalongolongo I le upua le atua. Pei o na oa oina I tātou whamalosi mai ate I tātou nei. Tama, whamunui au tangata I le nei Afiafi. O na o Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen, amen, amen.